Get in the lifeboat! Echa! Everybody get into the lifeboat! Pozor na ten klinec, Jožko, ideš rovno tam, kde je ten klinec. Tá je to, tu je lifeboat. Tu je iceberg. A tamto lovíš. Dobre, idem vás vysypať. Into the lifeboat! Oh my god, už sa potápalo, už sa postavila, viete, ako Titanic. Aha. Natálka, Ale to sa zlomilo. až po vodu. Teda musíš to zlomiť. Až vodu? Ne, to takto išlo, potom takto to zlomilo. Ale či sa to zlomilo už až pod vodu? Vieš, asi máš pravdu, ešte nad vodou sa to asi zlomilo, hej. To zdvihol a potom to zlomilo. A chod Natálka von.